أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله المالك العلم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على مر الدهور والأيام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وحافظوا على الطاعة وحضور الجموع والجماعة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada Jumat yang berbahagia ini. Kembali kita dapat melaksanakan solat fardu Jumat secara berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan, amal ibadah yang kita lakukan pada siang hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya niat kita semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin. Bersolat kita kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lafaznya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan memperbanyak solat kepada beliau, tidak hanya kita mendapat syafaatnya di yaumil akhir nanti, hendaknya kita selama di dunia ini Allah mudahkan untuk mengikuti sunnah-sunnah beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Melalui mimbar yang mulia ini, khatib berwasiat khususnya untuk diri khatib sendiri dan pada umumnya untuk kita semua. Marilah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita berada, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala semampu kita dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya.
Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para orientalis barat yang tidak beragama Islam biasa menyebut Islam dengan sebutan Muhammadisme atau Muhammadan. Peristilah ini bukan saja tidak tepat, akan tetapi salah sekali, karena Islam tidak mengambil dari pendiri atau penyebarnya seperti halnya agama-agama yang lain. Di Parsi ada agama Zoroaster. Agama ini diambil dari namanya, dari pendirinya, yaitu Zoroaster, meninggal pada tahun 583 sebelum Masehi. Agama Buddha, Buddhisme adalah nama Siddhartha Gautama Buddha, lahir tahun 560 sebelum Masehi. Di India, Buddha adalah gelar bagi Siddhartha yang dianggap mempunyai penerangan yang agung. Agama Yahudi, Yudisme, yaitu nama yang berasal dari negara Yuda atau Yahuda, suatu agama yang dianut oleh orang-orang Yahudi. Agama Hindu, Hinduisme adalah merupakan kumpulan dari ajaran dan tanggapan tentang dunia dari orang Hindustan atau India. Agama Taoisme pada mulanya hanyalah berupa suatu ajaran filsafat sebagai aspek dari manifestasi perasaan, spontanitas dan khayalan hidup orang-orang Cina. Kemudian ajaran Tao berkembang menjadi agama pada waktu dinasti Han 206 sampai 220 sebelum Masehi. Bahkan sebutan nama bagi agama Kristen adalah nama yang diambil dari sebab penyembahan kepada Nabi Isa alaihissalam yang mereka sebut Yesus Kristus, dan pengikut-pengikut Kristus disebut Kristen. Namun nama Islam mempunyai perbedaan yang luar biasa dengan nama agama-agama yang lain. Kata Islam tidaklah mempunyai hubungan dengan orang-orang tertentu atau dari golongan manusia atau dari suatu negeri. Islam adalah agama wahyu Allah Subhanahu wa taala, dan nama Islam itu pun atas sebab sebutan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pula, sebagaimana yang terdapat dalam Al-Quran di 8 tempat, yaitu pada surah Al-Imran ayat 19 dan 85, surat Al-Maidah ayat 3, Al-An'am 125, Az-Zumar 22, As-Saff ayat 7, Al-Hujurat 17 dan surah At-Taubah ayat 74. Inna ad-dina 'indallahi al-Islam, sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Quran surah Al-Imran ayat 19. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari agama selain Islam, tidak akan diterima daripadanya, dan di akhirat termasuk orang-orang yang merugi. Quran surah Al-Imran 85. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Pada hari ini telah kusempurnakan bagimu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuridhoi Islam itu jadi agamamu. Quran surah Al-Maidah ayat 3. Setelah kita mengetahui tentang nama daripada dinul Islam, maka perlu pula kita mengetahui maksud dan tujuan agama Islam ini buat manusia. Sebagaimana kita ketahui dari definisinya bahawa tujuan hidup dinul Islam ialah kesejahteraan dan kebahagiaan hidup dan kehidupan manusia di dunia dan di akhirat. Untuk mencapai tujuan itu, dinul Islam mengajarkan segala sesuatu yang berhubungan dengan duniawi maupun ukhrawi. Ajaran Islam berintikan kepada yang pertama, ajaran yang mengatur hubungan manusia dengan Tuhannya, meliputi tentang keimanan dan ketakwaan, kepercayaan dan penyembahan. Oleh karena itu, Islam mengajarkan sistem keimanan dan sistem ibadah. Yang kedua, ajaran yang mengatur hubungan manusia dengan dirinya,
Hal ini dalam upaya manusia supaya dapat memelihara 5 pokok. Yang pertama, hifdzuddin, menjaga agama dan memelihara pada dirinya, baik bagi segi-segi keimanan maupun segi-segi peribadatan. Yang kedua, hifdzul aqli, menjaga dan memelihara akal, meliputi kewajiban ilmu, larangan untuk mabuk-mabukan, larangan berkhayal. Yang ketiga, hifdzu nafsi, menjaga dan memelihara badan, meliputi ajaran kebersihan, kesihatan, keindahan, kerapian dan ketertiban serta disiplin. Yang berikutnya, hifdzun nasli, menjaga dan memelihara keturunan, meliputi ajaran kewajiban mendidik anak, memberi nafkah keluarga, perkawinan, menyusui dengan ASI, harta pusaka, perwalian dan sebagainya. Berikutnya, hifdzul mali, menjaga dan memelihara harta, meliputi ajaran jual beli, sewa menyewa, akad, zakat, infak, sedekah, zariah, hibah, wasiat dan sebagainya. Kemudian tujuan berikutnya ialah ajaran yang mengatur manusia dengan sesamanya dan hubungannya dengan alam. Oleh sebab itu, dinul Islam mempunyai ajaran-ajaran tentang politik, ekonomi, sosial, budaya, pertahanan, keamanan dan sebagainya. Ajaran-ajaran dinul Islam menyangkut berbagai sisi dalam kehidupan manusia. Tiada satu apapun dan sekecil apapun yang tidak terdapat di dalamnya. Jelaslah bahawa bagi kita dinul Islam merupakan agama yang mempunyai tuntunan hidup yang sangat lengkap. Pendek kata, tujuan dari dinul Islam ialah membersihkan diri dan menyucikan jiwa dengan jalan mengenal Allah Subhanahu wa taala serta beribadah kepadanya dan mengokohkan hubungan antar manusia serta menegakkan di atas dasar kasih sayang, persamaan dan keadilan, hingga dengan demikian tercapailah kebahagiaan manusia baik di dunia maupun di akhirat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tiadalah kami utus engkau wahai Muhammad hanyalah untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Quran surah Al-Anbiya ayat 107. Ruang lingkup dinul Islam meliputi 3 hal pokok. Yang pertama yaitu akidah. Akidah atau pokok kepercayaan kepada Tuhan yang Maha Esa, suatu kepercayaan yang menegaskan bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan, memberi hukum-hukum, mengatur dan mendidik alam semesta ini yang biasa disebut dengan tauhid rububiyah. Sebagai konsekuensinya, maka hanya Allah Subhanahu wa taala lah yang wajib disembah, dimohon petunjuk dan pertolongannya serta harus ditakuti, yang biasa kita sebut dengan tauhid uluhiyah. Bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha luhur dari segala-galanya, hakim yang maha tinggi, yang tiada terbatas, yang kekal, yang tiada berubah-ubah, yang tiada kesamaannya sedikit pun di alam ini, sumber segala kebaikan dan kesabaran yang maha adil dan suci. Pokok-pokok kepercayaan dalam dinul Islam biasa disebut dengan tauhid, yaitu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa, tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Lawan daripada tauhid ialah syirik, yaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan alam. Tauhid ini sepanjang sejarah manusia, ajaran-ajaran tiap-tiap nabi dan sejak Rasul, sejak Nabi alaihi salam sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni." Dan kami tidak mengutus seorang rasul sebelum engkau Muhammad, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa sesungguhnya tidak ada Tuhan melain aku, karena itu sembahlah aku. Quran surah Al-Anbiya ayat 25.
Tauhid akan mendidik dan mengarah jiwa manusia untuk mengikhlaskan seluruh hidup dan kehidupannya kerana Allah Subhanahu wa taala semata. Tujuan hidupnya hanyalah keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian membawa konsekuensi pembinaan karakter yang agung, menjadi manusia yang bersih, jujur dan teguh dengan kepribadian yang hakiki. Islam mengajarkan bahawa kepercayaan atau iman seseorang haruslah dibuktikan dengan jalan melaksanakan dan mentaati segala hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala yang biasa kita sebut dengan syariat. Pokok ajaran Islam berikutnya ialah syariah. Sebagaimana disebutkan di muka bahawa syariah adalah ketentuan-ketentuan yang termaktub dalam hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala yang harus dilaksanakan dan dipatuhi manusia yang bertauhid sebagai manifestasi dari akidah seseorang. Pelaksanaan dan kepatuhan seseorang pada syariah ini disebut dengan ibadah. Secara umum ibadah berarti melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, menjauhi larangannya yang merupakan tujuan penciptaan manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqatul jinna wal insan illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an tud'imuna innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin." Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepadaku. Aku tidak menghendaki suatu pemberian apapun dari mereka, dan aku tidak menghendaki mereka memberi makan kepadaku. Sesungguhnya Allah, dialah pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi maha pokok. Quran surah Az-Zariyat 51 sampai 58. Ibadah itu dibagi kepada dua pokok, yaitu ibadah yang umum dan ibadah yang khusus. Ibadah yang umum adalah segala amalan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ibadah yang khusus adalah apa-apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala mengenai perinciannya, tingkatnya, cara-caranya yang tertentu sesuai dengan contoh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariah merupakan salah satu segi terpenting dari dinul Islam dan mewakili bidang-bidang amalan praktis. Syariah mengenai hukum-hukum ibadah mahdhah dan ibadah khas bersumber dari wahyu Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam Al-Quran ataupun sunnah atau hasil ijtihad yang disetujui. Adapun syariah yang menyangkut urusan-urusan ibadah ghairul mahdhah atau ibadah umum yang menyangkut urusan-urusan keduniaan, baik secara berupa hukum secara peradilan, politik, pengaturan negara, pertahanan, keamanan, model pakaian atau arsitektur bangunan dan sebagainya, dipersilakan kepada manusia selama tidak bertentangan dengan pokok-pokok syariah. Dalam syariah ini kemudian mencakup fikih ibadah, fikih muamalah, fikih munakah dan fikih jinayah. Adapun pokok yang terakhir ialah akhlak. Menurut Imam Ghazali, akhlak itu adalah hal ihwal yang melekat pada jiwa seseorang, daripadanya timbul perbuatan-perbuatan dengan mudah tanpa pikir dan diteliti lebih dahulu. Apabila hal ihwal itu menimbulkan perbuatan-perbuatan yang baik sesuai dengan syariah dan akidah, maka tingkah laku itu dinamakan akhlakul karimah, akhlak yang baik lagi mulia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasul Allah Subhanahu wa taala yang terakhir. Beliau diutus untuk menyempurnakan agama-agama sebelumnya, termasuk di dalamnya untuk menyempurnakan bidang-bidang akhlak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus hanyalah untuk menyempurnakan keutamaan akhlak. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi
Alhamdulillah, Alhamdulillah الذي أنعم علينا بالإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله المالك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الدهر والأيام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قادما، فقال تعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم انصر مجاهدين في كل مكان في كل زمان، وخصوصا مجاهدين في فلسطين، ولمن أحسن إلينا ولمن أقام الدين برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يشكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى، فذكر إن
Allahumma
ربنا